O'n i'n yr oed perffaith yn tyfu fyny yn 12, 13, 14 i fwynhau Anweledig. Mae'n siŵr na hon, sombreros yn y glaw, CD cyntaf i fi rioed brynu o bosib. Mae hwnna dal ni bacad. Mae hwn dal i bacad. Dim Boi dad yna. Ond... Dwi'n di gwrando ni, ond oedd y cyfer yn gret. Ta waith, mi nes i wrando lot fawr iawn ar yr album yma. Oedden nhw'n bach o icons i fi pan o'n i'n tyfu fyny. Wrth gwrs bellach, dwi wedi tyfu ag aeddfedu a di gorfod delio fo nhw ar lefel broffesiynol a di sylweddoli na bach o dwats dyn nhw. Ond heblaw am hynny, mae Anweledig yn rhan o'n magwraeth cerddorol i, mae rai fi ddeud. Ond mae hon yn dod allan yn 1998. Anweledig yn bodoli am tua 5 mlynedd cyn hynny, felly. Dwi'n iawn? Dwi'n siŵr. Mathematics, 6. 6 mlynedd. Ie, 5, 6, ie. Felly, falle, a ni jyst nôl reit i'r dechrau yna, be ddoth chi gyd at eich gilydd? Wrth gwrs, mae yna ogwydd gwahanol yn mynd i ddod yn bawb, ond ogwydd fi ydi... fel person ifanc yn Bro Ffestiniog, y band ar y pryd oedd y Mistakes, a hogiau Tan y Grisio, oedden nhw, ynddo, rhan fwy nhw. Neil Wayne, Kaz Bentham, Asa Bentham, Phil Gwybdaeth yn fran, Estella, Pora Sai, anyway, metal, trwm, rock. A dwi'n meddwl hwnna oedd y sort of spark yn ymhen i, a mynd, wow, ti'n gallu neud hyn yn yr iaith Gymraeg, ti'n bo? So, het off i'r Mistakes. Album nhw allan beth, 90? 91? 90. Gyn nhw album ar nhw Pobl Di Gwylydd ar fflach. Pawb yn Tan Grisio efo copi o'r album. Ond am un o'na chi'n aelodau o'n Mistakes? Na, ond oedden nhw'n byw drws nesa, fi. Mae Merv a Anwen a Phil y drymar, sy'n Phil Gwybdaeth y balli fan. Ond yr atig drws nesa, so chdi'n clywed nhw trwy'r waliau allan practisio balli, trwy'r atig, ac oedd o'n briliant. Mae mam a nocio waliau, gewch y ffoc diga! Ond, yn Saesneg, cos Saesneg sti fan. Shut your fuck mouths! Ond, ia, so, oedd o'r fatha, so, oedd o'n rhan a natod o pwy oedden ni, ond oedden ni chwarae ffwtbol efo nhw, oedden ni'n just rhan o gymuned oedd o. So, a wedyn pryd mae rhywbeth yn rhan o dy gymuned i, ac os di'n gerddoriaeth, os di'n be bynnag ydi o, ar ei cerddoriaeth just gafal na ni mewn oed ifanc, dwi'n meddwl, a rhaid rhyw, rhywbeth. Ond o llan, al o llan. Cer fi o Tan Grisio, al o llan. Mewn fudwr. Ond oeddech chi gyd yn griw o ffrindiau ysgol, felly dwi'n cymryd, bob un o'n chi'n nabod eich gilydd. Oedden. Ysgol uwchradd, de? Ie, ond o'ch chi'n flwyddyn hyn o'n i'n ysgol dda? Dal yn... Yr un aeddfed ohonach chi. Wyt. Ond dim blwyddyn ysgol, de? Cos Medi di blwyddyn ysgol. Ond o gyd i'r sîn ymlaen yn llan, dos o? Ar wahân. Oes. Oedda chi fwy fan monia ers y... Na, sori. Oce, dwi'n siarad. Twm Cetyn dwi'n cofio. Oed? Ie, chos oedden nhw'n fflio mynd ar adeg yna, doedd. Pryd o'n i'n tyfu fyny. A wedyn, ie, oedd mistake, o'n i jyst eisiau bod yn cool, really. So, ie, nes i weld yr hogia cool ma Tan Grisio. Ie. Wedyn nes i fel, dwi'n gallu chwarae drums efo Quality Street Tins. Yna fo. Des i drums rhyw, dwi'n bod rhyw 10 mlynedd yn ôl. Ynddo. Yn y cyfnod yna, ti'n sôn am yr 6 mlynedd yma o gigio dwi'n cymryd, achos do'na ddim CD, do'na ddim recordiadau. Dwi'n iawn, o'na unrhyw fath o gofnod o'r peth? O, dyna oedd ar y pryd. Be nathon ni yn Gwydr, yn Llanfairpwll? Gyda ni Twitter Anweledig 25, jyst i rannu lluniau a bethau. Oedd gen i caset o'r demo cynta yn 1994 yn Castell Gwydr, Llanrwst. O'na studio yn blaena yn cael ei redeg yn fwy o'r enw Gordon. Dwi'n cofio'r surname o. Boi yn Llundain oedd o. Studio o dan yr hen fferyllfa, ac oedd y Mistakes yn recordio efo nhw. A fanna. Wedyn oedd o symud y studio i Castell Gwydr, oherwydd problema rent a beth o. Ac oedd ni'n gynnig i fynd yno i wneud demo. So mae yna demo o 94,
a hwnna oedd y cyntaf i ni recordio. Da chi'n bwriadu Mewn studio. rhyddhau hwnna, ta? Mae ar SoundCloud. Yndi? Yndi. So, Anweledig 25, SoundCloud, mae'r demos yn gynnu. Ydy hwnna yn gan sydd wedi datblygu fod ar un o'r albums o gwbl? Na. O, mae yna 5 can ar demo. O, reit. Sa'n un ar hwnna. Oes, gen ti Afro. O ie, Afro. Afro Calchwyr. Ond, ôl i llan, o llyfr lleithog yn llan, gwe. O ie, Cefs a John, Ie. fel yn yr ardal. Ie. So, oedden nhw'n dylanwad mawr ar Anweledig hefyd, de. Mae'r stwff, o beth dwi'n glwad o'r album gyntaf, dwi'n cymryd na dyma'r math o beth oeddech chi'n neud ar y pryd hefyd. Mae o'n afrobeat, funk. Wel, dyna... Gatho ni sgwrs yma ar ffordd yma, do, i ddechrau, ni'n neud cover versions Eric Clapton, Wonderful Tonight. Ar fy llw, o'n i'n dweud Nyfain ym Mhardnar lle oedden ni'n ista'n Holyhead, ddoe. Oedden ni'n mynd am dro fo'r plant, lle gan ista lawr, ac oedden ni'n beint ar y ffordd nôl. Just coincidence llwyr, y plant allan y chwarae. Na'n amal ti'n ista, dyfod y bartnar yn dyddi yma heb efo plant. Hyn eto waith, ramblond. That's Wonderful Tonight ar y jukebox. A wedyn, what? A dwi'n cofio oedden ni'n canu, hwnna ddyn o'r caneuon gyntaf oedden ni'n neud hwnna. Back in the USSR. Back in the USSR, People Are Strange. So beth oedden ni'n dod at oedd, oedden ni'n fand, oedd yn gadael i bobl bod yn nhw i hynna. Oedd am thing o genre na ddim byd, oedden ni'n gwybod beth oedd genre, dal ddim yn gwybod beth mae genre. Yn feddwl, ond, mae'r dda, i gael band sy'n neud Wonderful Tonight, People Are Strange, a Back in the USSR, yr un set, oedden ni'n ffeindio beth oedden ni'n neud a beth pawb yn licio, ac oedd pawb cael rhyddi di fod yn pwy oedden nhw isio mewn ffordd. A wedyn oedd o'n... Dwi'n meddwl ar y Guns N' Roses ddod i fewn, da. O'n i fewn i Metallica, o chdi fewn i Guns N' Roses, a wedyn o hwnna chdi bach o clash. A wedyn ar ni dau, ar ni gyd fynd i fewn i Red Hot Chili Peppers. Hwnna oedd wedyn ar i Red Hot Chili Peppers. Mae hwnna'n eitha amlwg ar yr album gyntaf yma, dwi'n gwir. Ac hefyd ar yr EP Gweld y Llun, dwi'n meddwl beth di enw'r gan rhechu fel mil. Mae hwnna'n, Cai yn Efin. Cai yn Efin, da. O, Cai yn Efin, sori, ie. Got a pacad. Cai yn Efin. Da, ie, Cai yn rhechu fel mil. Ond mae'na gymaint o fel yna. Yn ifanc, heavy metal oedd y thing, rock. Ie, achos dyna be oedd. Ysgol. A wedyn, oedd gen ti band ar Cylchoedd Hyd yn ysgol uwchradd, ac oedd nhw'n indie, ac oedd nhw'n cool, oedd nhw'n Stone Roses-esque. Ac oedd Stone Roses yn dod yn mawr wedyn, nath ni eiddfedu'n gerddorol. Gerddorol. So, nath ni gychwyn yn indie, do. Jangly, indie, Stone Roses. Cofio Cariad Iw. Cariad Iw. Ding, ding, ding. So, John Squire-esque ar y gitar. Hoyle Tried. O'ch di dal ar y Tins Quality Street. Hoyle Tried, efo Burn. Ie. Ond mae'r drymio, Alwyn, mae'r drymio ar album gyntaf man, mae o'n Fela Kuti, Afrobeat, math yna o beth. Mae'n dipyn o sgil iddo fo, dwi'n gwir, does? Oes, ond o'n i jyst yn bod yn hollol relaxed efo beth oedden ni'n neud ac jyst cymryd pointers o... Oedd pawb yn dylanadu gilydd, so o'n i'n fel cael pwynt gen gwahanol aelodau'r band. So oedd o'n jyst yn gweithio. Wel, dwi'n meddwl enw. O'n ochr i, dwi'n meddwl bod... Sori, dwi'n... Ond, ti'n aeddfedu, dweud, a dyna, oedd o'n teimlo mor naturiol yn aeddfedu o'r ffordd o'n i'n gwrando'r music, y ffordd o'n i'n chwarae music, neu'n bod yn rhan o'r peth. Just bywyd, ti, heb fod yn ratha hw. Ond dyna, oedd o'n mor naturiol fel cyfeillgarwch, a wedyn y cerddoriaeth, just yn dyma beth o'n i'n rando ar. O, ti'n gwrando'r hwn? Mae bob un band, dwi'n meddwl, yn cael o'r un peth. Sa Anweledig yn dechrau eto wan, dwi'n meddwl, swn i yn neud music rhywun peth. Na. Ond eto, mae rhan o pwy ydyn ni, rwysyn. Mae rhan o sŵn o band, yr sort of eclectic mix ma. Ond pwynt o'n i trio neud cynt, yr holl dylanwadau gerddorol ma, nath ni gasglu fi gyd a mynd yn rhyw fath o roots a reggae, a rock. Eto llwybr lleithog yna trwy'r adnag, cryd e? Yr dub, a pethau fel la. O, nhw'n mixio hwnna, de? Ie. Ond o ran drumming, Caramo, de? Ie, Caramo. Oedden ni'n coleg yn gilydd, oedden ni'n cael fydda perfformio yn Dolgella. Do. Dwngsio. Gwyd i gyd. Through the medium of dance. Siri. Let's go to Pink Floyd through the medium of dance. Go iawn. Ti da spennu? Mae yna fideo o no. Wel. Ti da Pink Floyd through the medium of dance?
Physical theatre. Waw. Swn i ddim yn dychmygu Anweledig yn gwneud Pink Floyd, dance interpretation. Ond pwy ddoth i fewn i helpu ni efo dwnsio, oedd y boi ma o Gambia, ar enw Caramo. Dar boi. Mae yna. Mae Griff yn gwybod yn iawn pa rhif di, ond mae'n ffitodd efo'r albwm. Oedd o'n... Oedd o ddylanwad drumming, dweud? Oedd. O ran afro. Ie. Fel chi sôn am afro beat. Oedd o'n byw yn Llanfrothan, dweud. Ffindi allan a byw yn Llanfrothan oedd o, de. Efo, wel, oedd i ni. Pwy oedd o? A ta? wel, ei- Be oedd o mewn... Pwy oedd Carmo? Caramo oedd boi o Africa. Gambia. Gambia. Ac oedd o'n foi... Just yn gwenud oedd. Oedd o just gwen bob amser gyda fo. Bywyd. Bywyd, ie. Hapus. Oedd o di dod drosodd o Gambia, oedd o'n ffarmwr oedd o, di dod drosodd i Gambia i dysgu sut i ffermio yn Cymru. Reit. So oedd o'n byw ar ffarm yn ochr Llanfrothan yma, dweud. Oedd ryw exchange. Reit. So nath ar ôl chydig a ni dod i nabod o'n dda do. A wedyn nath ni ddod, isio dod i jamio fo ni. A wedyn ddoth o i jamio fo ni. A wedyn o fanna oedd o'n chwarae yn y band efo ni am dipyn dweud. Fo ddoth i fyny efo'r baseline yn Carmo. Ie. Ni beth ydi oedd hi? Dun, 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 dun. Trwy'r gan i gyd. Ie. A ryw chant African ydi o, o Gambia. Mae... Ie, ti feddi fod o a neud o'n baseline a... A wedyn, ar hynna, hoelio sŵn. Ni, ie, ar hwnna, hwyli, sŵn i ag yr egni ag yr, ie. Ond ti'n deud bod ydi hoelio'r sŵn, ond mae yna syna hollol amrywiol ar yr album yma ag ar yr album wedyn ar ôl hynny. Mae yn bob man, sydd falle'n awgrymu ag yn ategu be oeddech chi'n ddeud gyna o oeddech chi'n fand oedd eisiau'r hwyl i ddechrau a bod oedd y gerddoriaeth yn arwain o hynny. Di'n hynny'n iawn? Yndi, a hefyd y gwrthgyferbyniad, bod ni'n trystio'n gilydd i licio be, o Eric Clapton i The Doors, neu beth yna, dim bod nhw ddim hollol gwrthgyferbyniad, ond doedden ni'n pigeonholio, oedden ni'n chwilio am steil, oedden ni'n edrych i reit. Na, Heb swndio, ond oedd, ond sech ddim yn gallu cael rhywbeth oedd yn teimlo mor naturiol, dwi'n meddwl. Heb, oedd na byth, dyma beth da ni, a bydda ni yn fforsio fo, ddim yn gweithio. Oedden ni wedi top garage, oedden ni jyst yn jamio am 3 awr ar un can. Ratha pawb, ratha band, dyna di band. Ac edrych os hwnna pethau'n dod allan yna, a dyn trio cael fel, mae hwnna'n gweithio, a wedyn tynnu hwnna allan o'r jam, a wedyn hoed o'i gyd efo'i gilydd. Ti'n gwybod, ni trio eistedd lawr i sgwennu canion efo'n gilydd, oedd o beth y gweithio yna. Beth y gweithio, chos o'n i bob tro'n ffrio. Ond, jyst cael jam, jyst hollol relax, a dyna sydd oedd canion ni, a wedyn oedden ni'n dod ar geiriau fyny wedyn. Ond dyna sydd oedd lot o'n nhw'n dod i fyny. I fi gael syniad, iawn, pam, a heb fod yn rhy humble rwan, pa mor boblogaidd da chi'n teimlo atho chi, o fewn y cyfnod o 6 mlynedd yma, ddim yn rhyddhau dim byd, ond dwi'n cymryd just yn gigio flat out. Wel, be dwi'n gofio ydi, jyst llefydd orlawn. Dwi'n mwyn gysyd oedden ni'n neud o, ond oedd yr egni oedden ni'n greu ar lwyfan yn compensatio 2 album. A yn aml, oedd diffiniad yn headlineio lot. Ond oedden ni o hyd yn supportio diffiniad. A be dwi'n gofio ydi lot mwy dawnsio i ni. Neu diffiniad. A wedyn, diwedd, oedden ni dechrau headlineio. Reit. Dyna dwi'n gofio. Mae o'n gyfnod. Oedd o'n gyfnod cyffroes. Heb nabod y caneuon. Mae bobl dod i nabod y caneuon. Drwy gigio. Yn gigio. A parties ar ôl y gigio. Ti'n cael bobl yn deitha chdi, sold out yn yma, ond nas i managio dy fewn trwy ffenast. Ie, neu torri ffens. Da chdi, Oedd gig, dyna sydd ar y maes bi, Cymdeithas yr Iaith yn rhedeg maes bi ar un adag. A Steddfod yn Ysmôn oedd, ie. A byddwn ni chwarae doedd, nath nhw collapsio'r ffensys a dod i fewn. A wedyn ar y Steddfod, gwybod bod chdi'n gallu gwneud pres allan o'r pethau mam o'n i, a wedyn penderfynu gymryd o drosodd. A oedd y Steddfod wedyn yn rhedeg maes bi. Dyna mae'n enlli fyna di. Na, ffeithiau. Sticker to ffeithiau fa ma, Ceri, ydyn ni'n iawn. Ond dwi'n meddwl, ar ôl y flwyddyn yna, ar y gymdeithas colli maes bi, a nath Steddfod gymryd o drosodd. Ond oedd bobl yn torri mewn, dwi. Ond oedden ni rhan o'r bwrlwm yna, lle oedd cymdeithas yn... A dwi'n meddwl bod proffesiynolu pethau'n dda, paid o gael fi rong, am beth sy'n digwydd i sy'n roc Gymraeg gwan yn wych, a mae o'n dda. A mae'r nawdd yn lot gwell, a mae pethau fel yn dda. Ond hefyd heb colli'r bits yna, de.
Mae'n beryg iawn i chdi golli hynna wrth bwydo pethau grantia, pethau fel la. Maen nhw'n neud o'n llydaw yn rili da, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl, oedden ni Mae jyst... cerddorion yn cael... Dwi wedi mynd off o'r tangent hollol. Wel, Hwyl oedd o de. Hwyl. Ond mae o'n gymdeithas hefyd, ydy? Hwyl. Fel, ti'n gwybod gig yn bela efo pasta ffrai? Ie, pasta ffrai. Pasta ffrai. Gatho ni'n banio neuadd buddig, do. Maen nhw'n neud o dda, wan, dwi'n meddwl, neuadd buddig. Oedden ni'n meddwl bod o'n ffynnu bod ni yn edrych ar asta ffrai. Neud pasta ffrai. Fel gimmick. Oedden ni'n licio gimmicks o ran Oedd. Oedd o'n llecho beth allan ni crawd gwisgo fyny. A stripars a felly. Gig yn bala, nath ni benderfynu gig pasta ffrai. O parch i'r Astaferians. Be oedd y syniad, lle? Prynu llwyth o pasta. A colinders. 40 quid, nath bala gwerthu fwy o pasta ar diwrnod yna, mae'n blwyddyn. Fucking hell, mae sales pasta, dim mynd i fyny, ge? Mae'n bala yn DJ. Oedd y llawr yn cyfed, doedd. Pawb ysgol colinders ar ei penna. Gig da. Llecho pasta. Ond oedd ys yna gwrw na. Ac oedd pasta yn cymysgu o'r cwrw ar y llawr newydd vinyl. A maen nhw dal yn treachub neuadd buddig gwan, dydy. Maen nhw'n cael gigs a bethau, dyna lle. Oherwydd hyn, ia? Oherwydd hyn, sortio'r llawr allan. Gathon ni le aros mewn B&B am ddim. Knock ar y drws yn bora, y gofalwr. Lle mae'r hogia Anweledig, ie? Da chi'n dod i'r neuad o hynny, mopio'r llawr. Oedd y starch y pasta di mynd. Tails. Reit, symud ymlaen o'r undertones hiliol ma. Mae'n un arall, efo pethau fel at. Hilio? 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 Os? Racist? Oedd y gig arall yn Aberystwyth. O be, efo pasta ffrai? Oedden ni chwarae'n clwb pêl-droed Aberystwyth. A oedd Dan, oedd chwarae bongo ti'n i'r pryd, yr real artist, oedd o. So, os yw'n all yn dweud y stori yma? Ydy'n stori dda, di'n werth i chlywed? Wel, mae bob dim, da ni ddweud werth i chlywed ni, so ni'n mynd wan Griffith bach. Pam da chi wedi gweld ni yma? Beth oedd o'n dechrau? Twat? Ia, na, dydy o'n werth i chlywed. Ti dreifio off. Lle da ni? Lle da ni anni? Mae gen i gwestiwn i chi iawn. So, dwi'n edrych yn ôl ar y cyfnod yna trwy y recordiad yn cael ei ryddhau ac yn y blaen. A falle bod fi'n wrong, ond mae'n teimlo i fi bod yr ganol y 90au i ddiwedd y 90au, bod yna lot o fandiau Cymraeg yn trio gynneutu trwy falle newid yr iaith oedden nhw'n canu yn ei he, neu trwy newid y steil cerddorol, ac oedd o'n lot fwy, trio brandio'i hunan a falle canu yn Saesneg. A o ganlyniad, doedd yna ddim lot o fandiau mawr Cymraeg. Chi, diffiniad, Big Leaves, ond di hynny ddim yn niferoedd uchel iawn. Pam falle ydych chi'n teimlo bod chi wedi mynd lawr yr ongl a'r ffordd o fod yn fand mawr Cymraeg yn hytrach na falle dilyn o traed rwy'n fel y Furries neu gwneud Big Leaves i radda? Byth di gallu. Wel, fysan. Ond oedden ni'n cael y trafodaeth yma, doedden. Ac oedden ni'n cael bobl yn dod ato ni. You should sing in English, you'll be massive. Oh, yes, well, actually, we are massive in Dinas Mawdd, we. Ond, who gives a... Oedd o mam dan... Da ni'n mynd yn ôl to beth naturiol ma. Dwi'n licio leibro'r point a leibro'r... Ond oedd o mor... Nathon ni drafod o, do? Dwi'n meddwl, nathon ni gan y Saesneg? Nathon ni beth y Saesneg? Sam byd... Nathon ni'n meddwl amdano. Oedden ni jyst yn naturiol yn mwynhau'r... Dwi'n cofio... Oedden ni chwarae dipyn yn Lloegar, felly. A oedden ni'n neud dipyn efo Big Leaves ac o'n i'n ffrindio fo... Beth yng nhw managers nhw? O Merthyr neu rhywle fel o. Tash a beth. Ac oedden ni'n neud lot efo nhw ar y pryd. A dwi'n cofio gyrus... Ac dwi'n cofio cael y trafodaeth yma efo nhw amdan hyn. Cos oedd 60 foot dolls. Ac ar ni chwarae Newport TJs. Athyn ni'n neud taith bach fel yna. Ac oedden ni chwarae'r Rhondda fyd, ac oedd y bodda yn y working clubs yn Rhondda. Oedden ni iawn, a hyd yn oed ŵan ti'n mynd i Merthyr a falle mae o yna. Be oedden ni'n licio? Dwi'n byd yn erbyn canu Saesneg, a mae Super Furries di wneud o'n hollol, di wneud o'n wych. Ond yr peth yma beth chdi dweud, pryd oedd bobl yn dechrau enwi bandia yn enwi Saesneg mwyn trio neud ti. Mae hynna'n hollol wahanol i be oedd y Furries yn neud. Mae hynna'n hollol wahanol i... Ti'n dilyn trend, wyt ti wedyn de, oedd o'r atha... Does am bai ar neb am hynna, cos pob sy'n ei bwyd. Dwi'n meddwl efo Furries yn neud, mae'n jyst yn naturiol iddo fo ddigwydd, felly. Ond pe oedden ni'n gweld efo lot o fandiau, oedden nhw'n... Ddim yn gwybod, oedden nhw'n jyst fel...
chdi'n o'r stage, o'ch chdi'n rhoi 2 step ymlaen efo'r gitar, wedyn o'ch chdi'n 2 step yn ôl, a wedyn oedd o just fel... Dwi'n cofio un person oedd byddus yn dweud hynna fi a Gai. Oeddech chi'n briliant hynna. Cos pan o'ch chdi'n sefyll ymlaen fel la, Gai yn sefyll ymlaen fel la. Ti'n cofio, yn y gig na'n cofio roc, pwythno, ie. So ar ni ddechrau neud sioe o hynna wedyn do. Fatha, dyna rioed i bod yn gwisgo'r un beth. A dwi'n meddwl, y ffaith bod ni yn ffrindiau ysgol hefyd yn neud ti'n anodd i ni gael yn rheoli. Pwy sy'n siarad yn rheoli ni? Rheoli gynta oedd Dewi Prysor. Ond oedd eisiau 10%. Bob gig oedd ni'n mynd. Joc. Bob gig oedd ni'n mynd iddo fo, oedd yr manager yn cael mwy o hwyl na'r band. Dim yn prys. Iwan bach, do? Iwan, ie. Mohamed. Mohamed, ie. Ie, nath ni'n lydaw, do? Fodd allan o'r fridge, da. Oedden ni, o'na tensiwn, oedden ni efo crai, yn sain. A Rhys Mwyn oedd rhedeg crai. O'na tensiwn. Ac oedden ni o hyd yn holi, res, da ni eisiau mynd i rola llefydd eraill. So oedden ni'n credu bod ni'n digon da yn yr iaith Gymraeg i gallu mynd y bellach na'r fro Gymraeg. Ac oedden ni'n gwybod fan Anref yn di bod i Ewrop. Cysgu mewn cefan yn Warsaw. Faint o hynny nathoch chi? Ni'n gallu chi? gwneud hynna heb rhoi 2 step ymlaen efo'i gilydd a gwisgo'r un dillad, de. Dyna heb package. A'r seilio ni, de. Ond faint o hynny nathoch chi felly? Faint o chwarae yn Llydaw neu ar hyd Ewrop? Nathoch chi wneud dipyn? Llwn i'n Llydaw. Wel, athyn ni Lydaw ac athyn ni Werddon. A ambell i gig yn Lloegr, Llundain, Lerpwl. Ond dwi'n meddwl nathon ni lwyddo wneud beth ni eisiau wneud yna. Sef mynd i Ewrop, i'r Almaen, i Gwlad Pwyl, i Holland. Dych chi'n meddwl falle doedd y sefydliad neu'r infrastructure ddim yna ar eich cyfer chi falle fynd â chi yna? Ac illa, i fod yn weithio rhaid ni gwynebu lle oedden ni'n mynd o'n da. Ti'n meddwl fel, da ni o hyd yn dyna, doedden ni ddim ac oedden ni'n mynd anelu fod yn dda a i fod fel dwi'n meddwl oedd o'n rhywbeth mor... Tysyn ni'n bodoli yn yr hinsawdd rwan, efo'r holl rhwydweithio yma efo cerddoriaeth rhyngwladol, dwi'n meddwl sy'n ni wedi gallu cael grant o'r ola am gwneud prosiect anhygol yn Africa. Ond yr hinsawdd ohoni yn y 90au hwyr, cweith, fel ti dweud, yr infrastructure ddim yna. A hefyd, ni fel criw o ffrindiau ddim yn meddwl fel busnes, ni'n just meddwl fel hwyl a cerddoriaeth benna. Sawl maes B ydych chi wedi headlineio ar hyd blynyddoedd? Achos oeddech chi yna yn y maes B cynta un, doeddech? A ambell un ar ôl hynny? 3. Wel, actually, gyda lluniau nhw gyd ar yn wal i adra. Dim bych. Na, dim... Bala. 97. Pryd oedd y gynta? 97. Ie. Bala, dim bach. Dim bych 97. Na, ci Bala. Bala yn Llanelli, mae'n rhyw airport hangar masif afiach. Bala oedd y cyntaf, achos o'n i'n nofio lawr. Athyn ni'n nofio i'r gig, do. Athyn ni'n nofio lawr. Ie, dych chi eisiau rhoi bach o... mewn i gig yn hun, cos oedden ni'n licio sefydliad nhw'n i dorri fewn. Ond gyda ni, da ni chwarae, pam ddylsyn ni torri fewn, cos da ni'n isio. Ti'n fod i gael ffens rhwng gigs. I roi bach o gyd-destun i hynny, bron iawn i 20 mlynedd yn ddiwedd arach, mi nathon nhw drio torri fewn i maes B eto, ni yna cefn llwyfan yn sbio nhw'n trio torri fewn. Athyn ni hel o'na gyn gyda brychan. Athyn ni torri fewn, do. Mi stage yn pedrosodd, o'n i styc ar dop y ffens. Da ni fewn, ogia! Cer, geg! Oedd y bwns, o'ch ti fyna yna, oedd y bwnsas ddod at ni. Boys, out. Sorry. Wedyn oedd gyda brychan at ni, sef trefnydd, ein arglwydd gyda. A nath o ddweud, beth ydych gwybod? Nath o ddod at ni, a ddod ni siarad fo bwnsar, diolch i ddiw mae gyda yma, gwneud i ddod i fewn. Nath o jyst sbio ar y bwnsar mynd. Nathon ni ffortiwn i boi na. Athyn ni sawl maes B? Do. O ran dyddiadau rhaid ni sgwini lawr. Gai sôn chydig bach am yr ail album, Gweld y Llun. Mae'n teimlo efo hon, efo Sombreros yn y glaw, falle bod y pynciau ydych chi'n drafod yn eitha ysgafn. Dych chi wedi aeddfedu rhywfaint bach erbyn Gweld y Llun? Ydy hynny'n... Mae hwn yn 98, so oedd pawb yn coleg. Prifysgolion dros Cymru a Lerpwl a Goldam.
Felly, oedd yn penna ni bob man. Ond erbyn gweld y llun, oedden ni wedi gwneud 2 EP yn y canol hefyd. So, oedden ni gyd yn byw efo'n gilydd. Di graddio. Ti di graddio, Cer? Do. Do. O, ges di radd? Na. Anyway. Oedden ni fyw efo'n gilydd. Dwi di graddio. Os oes rwy'n actually dwi'n chwilio am job. BA mewn hunaniaeth. Gweld y llun, ie. Ie, sori. Gweld llun, oedd yn gyd byw efo'n gilydd yn croesor. A mae o ar glawr gweld y llun. Y tŷ, lle de. A oedden ni'n dechrau meddwl am bethau ehangach doedden na'r fro, lle de. A ffrindiau, cael hwyl, a meddwl, a dwi'n meddwl, prif ddylanwad, oedden ni wedi bod yn gigio Cymru, oedden ni wedi gweld dipyn o'r byd, a Jackson 5 y gan 8 Gymro. Dwi'n meddwl, ynddo, o ran, so, ia, da ni'n gallu bod yn Gymru Cymraeg, ac yn meddwl, am y byd a'i bethau. Gweithredu'n lleol efo gweledigaeth rhwng glas. Mae pawb yn, wrth gwrs, reid yr tab, gia blaena, da ni o blaena, da ni hefyd yn rhan o'r byd, ynddo. So, oedd gweld y llun, dwi'n meddwl, rhyw fath o, da ni'n jyst yn hogi ar fro, da ni'n Gymru yn y byd. Mae yna un gan benodol, dwi'n meddwl bod i ar gweld y llun, mae hefyd ar Cai yn Efyn, 6, 5, 99 ydy hi, ie? Ie, nath ni ar EP gyntaf do. Ie. Da iawn, Cer. Ti ol! Tyma! Ti ol! Lle o'n i'n... Ie. Lle o'n i'n mynd i ddeud, mae Ceri... Na, cliw. Dysgu gyn gai yn ei fanna, fatha. O'n i'n hyder i. Ond rant gwleidyddol gen ti ydy'r gan yna i unrhyw un sydd ddim wedi chlywed i? Ie, dim yn rant, di. Be mae rant yn di? Sylwebaeth gwleidyddol? Ie, sydd yn ddim yn chwil, de. Fatha. Ie, o'n i'n gweithio mewn, o'n i ar fi al symud i Gaerdydd ar traws Cambria. Anghofio'n wok, dol. Oedden ni efo woks, efo dim. Hogio blwyddyn efo woks, a siarad Cymraeg posh. Dyna oedden ni gael, chiach Cymraeg posh. One bedroom flat. One bedroom flat yn Elganos, ie. Rhwng tri yn ni. Ond anyway, ac ar fi gael job, oedd ar ôl yn y rhannan o fan hwn. Ia, na, dwi'n cofio fan. A gweithio i BT yn Bristol yn atab y ffôn i sefydlu'r National Assembly Hotline for Wales, oedd hi. So, dim ond fi oedd yr unig Cymraeg yn yr ffocin adeilad masif yma yn trafod. So, bobl o ffonio, so, pam da ni eisiau cynulliad cenedlaethol? So, fi oedd yr point of contact. So, swn i'n dweud, wbeth. Oedd o'n briliant. Wel, i fod yn onest efo chi, da. Na, ond ar athrawes ysgol gynradd fi, ffonio, a oedd hynna'n bonkers. So, oedd o'n what? Ac o'n i siarad efo hi am y cynulliad o bethau. Anyway, so, hi anyway, ys i ar rant. A mae mam yn Saesnas a ges i magu mewn ardal Cymraeg a sut o'ch di'n cymhathu'r gymuned naturiol na. Just, da ni'n cael dallu gen malu cachu constantly dyran am bob dim. So, oedd o just yn ymgais i fod yn... Dim hanner cystologeg. Dim hanner cystologeg sy'n 5, ond gweld yn hynna'n... Chwerthin ar yn hynna'n. Basically. Mae mor bwysig chwerthin ar dy hyn ynddi. Nes ti'n gwneud rhywbeth tebyg efo Steffan Crafos a mae'r fideo yna ar YouTube werth i weld. Yr fideo hun ydy'r tec sydd yn gneud i'r recordiad tystion, dwi'n iawn i ddweud? Mae'r boi yna athrylith, mae'r boi yna. Oedd o'n coleg o i. Mae o'n athrylith. Oedden ni'n coleg, a dyna lle ges i'n, oedden ni'n coleg a wedi'n cyfarfod Crafos, o'n i'n, waw. Ac oedd o'n, dim dysgu, wel, yn dysgu beth fi pryd yn beint, oedd o'n, wow, mae jyst boi mor galluog, a mae anaturiol yn galluog ac yn canu canion. So oedd o, ia, ond be ydych chi ofyn? Wel, ia, nath Crafos felly, ti'n meddwl, dylanwadu ar y stwff anweledig? Ar stwff i'n bersonol, wel, oedden ni'n dylanwadu ar ein gilydd, so yn subliminal. Oedd y tystion yn mynd yr un pryd. Athyn ni Werddon efo nhw do? A y pryd Griff, MC Mabon, efo nhw hefyd, ynddo? Ie, athyn ni Werddon. Ar un anghofio, Griff yn ei Werddon. Tystion anweledig. Lle mae Griff, mae hyn yn stori Jen, yn dal y fferi nôl, de. A Dafydd Rhys, Uncle Griff, neu cefndar Griff, ie. Ie, perthyn. Perthyn i Griff. Oedd yn di trefnu fe i gyd. Ac oedden ni ar y fferi ar y ffordd yn ôl. A craf pawb yna, peint, oedden ni'n uffan o daith, oedd, £2 a day oedden ni'n gael, de. Oedden ni'n penderfynu bwyd, ta white lurker. White lurker, White lurker,
oedd o'n Na, amazing. White Guinness. White Guinness. A ni oedd ar ferry ffordd nôl, mae'n rhywun ar goll. A Griff, Meredydd. Oedd yn anghofio fo. Dwi'n meddwl bod wedi ffindio rhyw brosiect. Oedd o, a di mynd. Ffeindio fo rhywun a di mynd off. Ac oedd ei eistedd wrth ymwyl David Rhys oedd ffonio mam Griff. Fatha, fel ma Griff, fenni fe, dwi'n colli Griff. Oedd o'n eich stitches. Dai Lloyd. Dai Lloyd, ia. Mae fo sy'n dysgu merchlu i nofio yn Coke and Leisure Centre. Mae'n neud indigiw o falle, dydi. Ys i'r tor efo. Di'n dysgu nofio? Di'n o'n dysgu nofio? Na, mae o'n dysgu. O plant chdi, ddim. Di'n mynd peth fo clwb i ddod? Na, Skep. Skep. Oedd band nhw? Skep. Skep, ia. Faint o amser sgennym ni? Dal ymlaen, ia. Gigs i ddod, os ar ei, achos da chi wedi dechrau'r Twitter Anweledig 25, mae rhaid bod chi'n paratoi ar gyfer rhywbeth, ynddi? Wel, mae'r Twitter Anweledig 25 jyst yn ddathliad o'r ffaith bod ni wedi bod yn bobl credigol, cerddorol ers 25 mlynedd. A heb anweledig, sa'n ni'n mynd beth ni'n neud, wel, rhai ni, beth ni'n neud wan, neu pwy yda ni. O'n i sôn hynna ffordd i fyny. So, dyna, jyst ffilar allan ydi Twitter. I weld. Da ni yn trafod. Da ni yn trafod. Da ni wedi cael cynnig. As yn byd i gyhoeddi, cos mae'n gymlaeth. Mae'n gymlaeth iawn. Ydy o'n gymleth trio delio fo 10 o aelodau a trefnu gig, felly? Fel o'n i ddweud cynt, unmanageable. Ti'n mynd gorau delio fo'r 10, ti'n delio fo heb isol... Beth yw'r gair? Israddio. Israddio'r 7 arall, neu 4 arall. Ti'n gorau delio fo'r craidd gyntaf, mae hwnna'n brofi'n... Anodd yn fy hun. Sorry? Mae Aldi wedi fyny o Gaerdydd, da ni'n mynd i gael y cyfarfod yma. Ia, reit, ie. Yn fyw ar Facebook, wan. Ie. Da ni wedi cael cynnig gigs, a bersonol sy'n wrth y modd, cos dwi hyd yn rantio, fel chi'n gwybod, dda ni dda, a dwi hyd yn canu'n gwynebau bobl pan dwi'n chwil. Ti'n wedi clywed y can hynna ni, oedd? Ti'n bod, fatha, ac oeddan ni dda, a swn i'n licio, ond swn i'n licio dathlu, yn bersonol, dathlu beth gynna ni fel cyfeillgarwch, fel ffrindiau, a jyst dweud allan unwaith eto, fatha, a hyd yn oed ysdio ddim i neb arall, a hyd yn oed ysdio mond yn un gig, swn i bersonol wrth y modd yn yna. Hyn, mae ti'n meddwl... Hyn stitchars. Hyn stitchars, de. A oedd ni'n hocio bach. A swn licio'r plant gweld beth da ni'n neud. Ond ers rhaid y ffilar ma allan, mae yna ddiddordeb yna, mae yna lot o bobl di holi. So, yn amlwg... Os y bobl yn dal yn ôl oherwydd bod nhw'n gwybod sut ydych chi mewn gigs? Sut ydyn ni mewn gigs? Sut da ni... Da ni'n di bod. Swn neb di gweld. Ella bod ni'n lot. Wel, mae yna jans yn ei pres, does? Na, i'r plant. Na, i'r bobl sy'n... A chdi, na rhaid am yn credit union i chdi'n waw. Na chdi, li. 7K am neud sesiwn fawr, na chdi. Ia. Na ukulele chdi dy hun. Felly, dwi'n gallu deud bod y gigs yn mynd i ddod, os ydych chi'n gallu delio efo gwleidyddiaeth mewnol y band. Os yna rhywun eisiau rheoli ni... Felly bod Dewi Prysor yn dal awydd. Y cyfarfod, sy'n ni'n gyffordd ag un. Na, sy'n ni wrth yn bodda, fysa'n, dwi'n meddwl. O, swn wrth yn bod. Mae hyn fatha subliminal pwysau i'r bobl sydd eich ddim cweit yn siŵr. Dwi'n meddwl bod fi'n mynd i ddod ar sgwrs yma i derfyn, ond os ydych chi eisiau dal i siarad ymysg eich gilydd a pawb i wrando, dwi'n hapus iawn i hynny ddigwydd, ond ia, diolch yn fawr iawn chi am sgwrsio, gobeithio fyna 25 mlynedd arall. Anweledig 50. Ia, a gobeithio falle nawn ni gael gigs lenni os nad flwyddyn nesaf. Diolch yn fawr i chi. Diolch Griff. O, hold on, dwi di anghofio, mae sain wedi bod ddigon caredig i yrru y ddau CD yma a dwi fod i roi nhw allan i rywun sydd yn gallu atab cwestiwn o ryw fath. Felly, be am wneud quiz? Be am i chi ofyn ryw fath o gwestiwn? So, os oes rywun yn gallu atab a efo ffaith, gawn nhw gael y CDs yma. Be enw'r stripper o Leeds?
Goth i... i steddfod dim bach. Os y gwestiwn bach haws na hwnna. Be oedd enw boi Meddwl o am Gambia? Be oedd enw y boi o Gambia? Da ni wedi bod yn drafod. Oedd yn chwarae ar... Y con rwy'n dweud. Dwi'n gweld. Yey! Na fo, un sydd wedi... Dwi'n eisiau cwestiwn arall rwan. Un cwestiwn arall. O, Pa'n ti isio? Meanwhile. Dyna wedyn, da beit. Ti'n aros? sombreros yn y baw, sombreros sydd yn waw, ta sombreros yn y glaw. Ia. Fo. Da iawn, llongychiadau. Ti'n mynd cael sombreros yn y glaw, ti'n cael scratching lle. Un peth swn i'n licio, dwi'n O, ie, gwybod, ocê. os y gyfle i... O ran, dwi'n meddwl yn gerddorol, yn hytrach yn meddwl am... fel unit y band lle yn gerddorol, dwi'n meddwl, o gen ti, chdi a fi, a wedyn gen ti Al a Rhys, y drum a bass. Oeddech chi rili mewn i drum a bass, ddech? Oedd Rhys a fi gallu jamio am Ie. 5 awr just drums o beth. Just ar... Lle oedd Cer a fi mwy o caneuon, de. A wedyn gen ti Oz yn y canol, dys? Electrician. Ie. Mae Oz di angor y band. Ie. Mo. A Jo. A Joe, ie. Ar y allweddella. Mae'r bras. Ond, yn aml, mewn gigs, oeddech chi yn gwneud pethau chi, ac oeddwn ni'n gwneud pethau ni. Oedd bron oedd o 2 fand, Oedd. sy'n eto'n ychwanegu'r Bara brith. eclectic. Ie. Cynwysion gwahanol. Dwi wedi anghofio gofyn os oes yna unrhyw gwestiynau hefyd gyda llaw. Os gennych chi gwestiwn i ofyn i Anweledig, gnewch rwan. Unrhyw un. Pa'n ydych hoff gig chi wnaethoch chi chwarae erioed? Hoff gig nathach chi chwarae erioed. Swn i rydw fi ar Alan Stifeld, sy'n ni allan o sesiwn fawr un flwyddyn. A nath ni headlineio, gyda ni mwy fod i headlineio. A, ia, roedd y son nath yn ofyn, nath ni headlineio do. A dwi'n meddwl, oedd hwnna mor... Oedd hwnna'n wych. sgwar? Oedd. Oedd. Na, oedd hwnna pryd oedd ratha Guantanamo Bay. Oedd oedd fences mwr mewn rwnd o'i gyd. Na. Wel, i fi, sesio fawr Dolgella ar ôl i sombreros yn y glaw ddod allan. Clwb rygbi Dolgella. Oedd o'n anhygol o gig. Oedden ni, fel ydych chi dweud, well brast, os ti'n bod yn gigio am hir, oedden ni'n gigio am hir, album allan, on form, ac oedd y lle'n orlawn, ac oedd y pobl yn dod i fewn trwy ffenestri. Yn cwff, scraps, eisiau do fewn. Oedd yw zombie attack. A just pawb yn stop, hwnna di un o'r goreuon i fi. A hefyd, taith llydaw. O'n i'n mynd i ddweud taith llydaw. Achos jyst oeddech chdi'n gallu fel, oedd o'n un byd i wneud efo'r iaith, oedd o'n jyst i gyd i wneud efo'r music, a chdi'n cael bobl y llydaw yn jyst Oedd. fflio mynd yn dwnsio i chdi. Ac peth o'n wneud yn llydaw, o'ch chdi chwarae am 2 awr yn lle am awr. So o'ch chdi jyst fflio mynd, ond am hynna, o'ch chdi'n cael llety, o'ch chdi'n cael gwyn, o'ch chdi'n cael... A hynna oedd yn crisialu. O'ch chdi'n rili da. A nath hynny crisialu ni, reid mae beth da ni'n neud yn iawn, dydi? Cos mae bobl sydd ddim yn gorfod bod yna, neu'n teimlo'n rhan o ryw ddiwylliant Cymraeg, neu'n teimlo'n rhan o sîn, yn mwynhau beth da ni'n neud ac yn dod ymlaen efo ni'n geisio gwybod mwy. A sti nôl yna mewn am blwyddyn neu 2 wedyn. Do, ac oedd y boi dal efo CD yn yr hi-fi. Ond ie, mae'n brofiad da mynd i wlad arall. Dim o safbwynt mynd i'r venues mawr i chwarae, ond o safbwynt mynd i'r cymunedau i chwarae. Ac yn Llydaw, gathon ni'r blas ma o llety garwch mwyaf anhygol, de. Maen nhw isio chdi chwarae, maen nhw'n bwydo chdi, maen nhw'n talu chdi, a maen nhw'n rhaid lle i aros i chdi. Tre di mynd i Tafarndai? Pryd ar i fynd i Llydaw? O na, ewch chi fanna, da chi gyda chi PA chi'n iawn oes. Dwi'n meddwl mae'n gwella rwan, dwi'n meddwl, yn Nghymru. Mae Tafarndai yn dechrau ceitro i adloniant, rhoi PA fyny, gosod llwyfan, multifunction. Marchnata, mae'r we'n helpu efo'r marchnata. Ond mae yna waith i wneud hefyd, ynddo? Enwedig, Aberystwyth er enghraifft, lle mae pawb yn mynd i gigio yn Aberystwyth, fel arfer.
Felly, so rhywun arall gallu ateb y cwestiwn yna well i fi. Wel, dwi'n cofio gigs yn y cwps, fyny grisia. Ie, cwps. Brilliant, le. Cofio gig efo car. O'r gig lle nes i ddisgyn. O, ie. Gig be? Pryd ni'n taith ar un i Llundan, a ar fi ddisgyn i gysgu ar ôl canu'r lein gynta. A nes i ddeffro diwedd y gig, mae'n trwy stori, deffro diwedd y gig ac oedd gain canu, beth ddigwydd? A neud jog wrth o talu fi do. Nath o flin. Tord gwrdd mae'r Gwobrau'r Selar ymlaen yn Aberystwyth, ond just tafarn dwi'n fel. Ia. Ond dim jyst Aberystwyth. Dwi'n meddwl bod y llew di wedi dechrau gwneud ambell un y Magacw. Ie. Da ni'n mynd rhomantu chwaith, da. Mae pethau'n gorau newid, mae pethau'n gorau yn sut wyt ti'n... Mae mor bwysig i diwylliant Cymraeg, y scene rock Cymraeg. A mae sut wyt ti'n ddatblygu fo. Mae'n gorau bod yn ofalu. Diolch yn gallu cael just na... Os di'r llywodraeth yn cymryd perchnogaeth drosto fo, fel Dydd Music Cymru sydd yn dda, a mae'n codi ymwybyddiaeth, ond mae yna feri gwedyn iddo fo, nid i byth cael dy Jackson 5 yn canuwydd Gymro eto. Dyna di marn ni, fydd o'n rhy sefydliadol mewn bocs. A dwi'n gwybod, ond dwi'n meddwl bod hwnna'n werth y ddadl. Ie, hwnna fala. Werth y drafodaeth i weld. Ti'n rhoi nawdd i rhywbeth, neu wyt ti'n rhoi nawdd rhywbeth i reoli fo, neu ti'n rhoi nawdd i rhywbeth i ryddhau o. Dyna neu sens? Dyna beth dwi'n. Y gigs gorau fi oedd lleoliadau bach yn ytrach na rei mawr. Achos o'ch ti'n just fel, oedd yr ogian pigo chdi fyny, a wedyn oedd o'n just yn weekend o just hwyl. A ti'n agos at y gynulleidfa. Oedden ni'n gorau fel, oedden ni'n gorau helpu'n gilydd allan. Achos oedden ni'n gorau fel setio drums, hoed y PA fyny, ti'n bo, pryd oedd chdi wedi meddwi. So oedd o'n just fel, ac oedd o'n just yn, hwyl, doedd. Dwi'n meddwl oedden ni'n fand oedd yn y 4 wal llwyfan ynddo. Doedd y 4 wal ddim yn bodoli efo ni na. Oedden ni efo y gynulleidfa. Ni gynulleidfa efo ni. Oedden ni rhoi gitars lawr a mynd am beint. Yn trach mynd i backstage ynddo. Sa bod ni wedi canu God Save the Queen ar diwedd y gig, de. A wedyn oedden ni'n gorau heglu hi o'na, de. O ie, gos ni'n waldio i students, do. Fuck, waldio. O be oedd di digwydd, y topper di chwarae wsos cynt, a di cael ei botlo off llwyfan neu rhywbeth am ganu'n Saesneg. Maharishi. Maharishi oedd e. Ac am ganu'n Saesneg, sothon ni yna wedyn yn mynd, diolch yn deg, peidiwch bod mor stupid a botlo nhw off just bod nhw'n canu'n Saesneg, so'r ni benderfynu, y band Cymraeg mwyaf sy'n na di bod erioed. Gwrthod canu'n Saesneg. Na, anyway, sothon ni on, gorffan y gig, a canu God Save the Queen. God Save, fel sa'n ni'n gleifer ac yn cymarir. A nath nhw just mynd amdana ni, do. Chi'n gorau bouncers protector i ar... Yr irony yn... Ar yr irony yn cweithio, fel hogia rygbi, fel gyn. So, ie. Na. Unrhyw gwestiwn arall? Agos. Gwneud o'n beint. Rodri? Faint o bobl nath chi ffitio yn Rooflex? Faint o mwyaf bobl? Faint o bobl ydych chi'n Ffitio ffitio yn yn y y Rooflex? Rooflex? Yn y fan. O, yn y fan. Rods. Rodri yn y gofyn. Oros. Rooflex mobile. Ie, oedd gen ni Peugeot van estate. Cos oedd Joe yn dod o deulu toi. Sio toia. Ac oedd tools i gyd yna. So weithiau oedd y... Faint ti? Chdi, Joe. Oedden ni gyd fewn yna. Mae'n relator ar ei fall. Si'n ni, Joe, Sis, Oz, a weithiau Dan. A bobl oedd eisiau dod i'r gig. Ie, ie, a groupies. A bobl eisiau mynd nôl i croeso. Ie. So weithiau ni'n ffitio 10-12 mewn Peugeot estate fan. A mynd i gigs, os Cymru i gyd. A tools a... A wedyn oedd ni grant, do. A ni'n mynd up y clas wedyn, do. So, ti'n sôn am nawdd? Ie. Joe, pen busnes y band, llwyddo cael grant Princess Trust. Ie. Beth o? £4,500. A Plus, be nawn ni fo'r dim pres? targeda. Nawn ni fo'r pres. Nawn ni brynu minibus i'r band, ynddo. Pwnaeth i fyny, Joe a Dan. Just Joe a Dan. Ie. Di gweld rhywbeth, oedd y wen, oedd gen ni wen yn y parc yn croesor. Oedd o Slow. dial-up, de. A ffeindio'r bus anfarth llyfrgell Dodge yn Harrogate, yr lo. So, nawn ni gael hwnna, 2,000 o bunna. Na, oedd o'n 4,000. Gathon ni Oedd o'n 4,000. O, gathon ni PA fyd. Ie, a bus. Os da chi'n abod ffordd croesor, diolch yn llydan iawn. A noson yna,
bus anfarth yma, do fyny. Minibus oedd o fod yna. Nocio walia lawr. Diffro'r cwm i gyd. O fo dda, dwbl y seis i beth o ar y llun. Oedd o'n briliant. Oedd o'n huge. Gatho ni lot o hwyl yna do. Nath Dyl Goch splitio i to fo fel fatha tin can mewn carpac yn lle da ni'n... Gair dydd. Ie, Sophia Gardens, ie. Rhyw 3 o'cloch y bora. Joy Gai radio. go! Na. Mae Dyl Goch, da chi'n meddwl, di o'r fatha... Dydan von Rwys. Dyfan Ron Rwch, rhyw foi, nath ni bigo fyny llydaw oedd o. Oedd o'n ffodd efo'r band. Ie. A nath o just dweud, oh, I am coming over with you. I have heard about your Dodge. May I have a go in your van? And drive it. It's right-hand drive. O'na flat soffit fel hyn. A ath y bus i mewn i'r soffit. Yr weekend yna, na i beth anhofio fo. Dreifio, gyda ni gig yn Llanberis, a ni ddreifio all the way lawr yn noson yna, a dda ni off yn... October ydi. Off ar yr A470 lawr i Caerdydd. A na ni ddeffro'n bora efo gêm Lerpwl ag Arsenal. Allan i clwb Ifor, ac oedd y fans Lerpwl yn mynd, let the Reds out! Trip gorau dwi'n rhaid i gael, ge? Ie. So the Wembley gael ie. Ond, sorry, stori hir y fyr. O gyda ni insurance ar y fan, a gatho ni a hi i boi sy'n gwerthu scrap Christy i ofyn ysgawn ni barcio fo off y ffordd lle dyma ni gael ffein. A ddo bara fe, 2 ddiwrnod o? Diwrnod yna. Gatho ni'n reid ar dan. Dwi'n neud ar dan. Daily Post, yma ddim. So, wel, Llun o Jo fel ar y ffryd. Symbol o ffaith bod ni ddim yn fand sefydliadol fod i gael grantia wrach. A nath ni ddod i ben syth ar ôl yna. Do, ni'n para hir iawn wedyn. Do, pethau lawr all yn do. A na fod, mol. Peint. Mae'n gymaint o straeon. Ti'n ni'n gallu sgwennu llyfr bys ond? Dwi jyst newydd ddod i fyny Dyma beth hyn i gyd o Caerdydd wan, i fyny. A ti jyst fel, dwi'n cofio thymio efo hwnna, dwi'n cofio thymio efo hwnna i gig. Ti'n cofio ni thymio lawr, ac ni'n gwneud sein yn Cymraeg i Llambed, oedd gen i'n gig yn Llambed, yn gwneud o'n Llambed. Ac yn hen gwpl, pigon i fyny a rhannu sandwiches achos bod ni'n siarad Cymraeg. Lawr i gig, do. Ac wedyn, yn Caerfyrddin, o'n i'n meddwl wedyn, a ni ddeffro bora, yn ista'r soffa fel yn ganol Caerfyrddin, ac yn di cael pres gig, a diwrnod wedyn. Athon ni werddon efo fod o. Do, just... Dwi'n meddwl bod gweddill y band yn gwybod bod ni wedi gwario pres y gig. O, reit. O, wel. I fi a 2 boi coleg. Do, athon ni Abergwaun, do. Fyny Dublin. O chdi fyny? Nôl, a nôl i fyny gogledd, do. Sesh. Just am sesh ar y tren. Ac yn Iwerddon. Ie. Ond hefyd, sa'n ni'n gallu gwneud ffilm, bys ond? Nathon nhw drio, do. Y ffilm dogfen. Ynddo, Griff? Di a gwyn i gyd. Mae Ysbrydrec di gwrthod hyn, do. 3 syniad. Do, mae Ysbrydrec di gwrthod 3 syniad. Reit, dwi yn meddwl bod yna sesiwn arall i fod yn digwydd yma rwan, oes, so sôn am sîn, felly gymaint o hwyl ydyn ni'n gael yn sgwrsio. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch, Griff. Diolch.